Imbalan ring Ruanulu Racing sebab serviço ia Brunei Darussalam. Investor na organização Oborsiana Husi Brunei Darussalam acompanha Husi Embaixador Timor-Leste ba Brunei Darussalam segunda semana ne audiência ho Presidente República José Ramos Horta ho di kualia kona ba Timor-Wansira nebe tuir estimação hamutu krihun Ruanulu Resin atau ba serviço iha Brunei Darussalam nebe dadaung ne prosesu seilau hela iha sistema governo Brunei Nian. No tuir plano, Timor-Wan hirak ne seiba serviço iha área hospitalidade, hotel, restaurante, construção no agricultura. Maluk sirene be itine uan sirene be taona narang halone entrevista sire i hona lista atubane aguenta tau ituan tamba sistema iha Brunei sei lauhela tamane laos kokole emaire emarua deite tamba ema barak. Então como ema barak sistema governo nia tem que halu proceso ne laudia para itine ema ser kono ba servisu ne ba sir tem que manba tinerua makfila. Portanto, e a área hospitalidade, hotel, restaurantes, e a área construção, e a área agricultura, e depois íamos a área ba oil and gas, mina. Yeah. Portanto, possibilidade ser, né? Yeah. Mas a nessa sistema, né? Depende ba ema contrato na insirene ba husu. Então, ita simo. Né? E hau hein kataka processo nesse sei laudia. Se boa tutu laudia lalais, fulan tuir mai avião belmano. Yeah. Mai foti ema ne gusene balos Brunei. Lali ke liu sidalan seluk ne. Yeah. Portanto, ne hanesa preparação ne beita agora halo. Timor-Wan atau ba servisu ia Brunei sei fasilita husi agensia Brunei nian ne be servisu hamutu ko governo husi nasau rua ne nian. Durante ne agensia refere asina akordu ho sentru formasau ETDA, sentru treinamento Tibar, Bekora no sentru formasau Kanosa Baukau, ho di fasilita formasau ba Timor-Wan sira ne be atau ba servisu iha Brunei. Bem-vinda Ximenes, GMN.